Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho família lori Jorginho de Jesus ba halo tratamentu iha Hospital Nasionál tanba sofre moras hidrosefalus. Xanana Gusmão ho inisiativa rasik ba hamutuk ho família hodi transporta Jorginho de Jesus ba Hospital Nasionál. Jorginho de Jesus ne'ebé ho idade tinan ida resin durante ne'e sofre moras hidrosefalus. Xanana ho família transporta Jorginho de Jesus ba sala emerjénsia Hospital Nasionál. Hafoin hetan atendimentu iha sala emerjénsia, Xanana ho família akompaña Jorginho ne'ebé pesoál saúde sira lori ba sala CT scan, no kontinua lori kedas Jorginho ba sala pediatria. Ana Natália ne'ebé hanesan inan esplika, Jorginho moris mai ho kondisaun normál, maibé bainhira halo semana ida, Jorginho nia ulun komesa boot ba beibeik. Tanba ne'e família deside hodi lori Jorginho ba halo tratamentu iha Hospital Nasionál, maibé to'o tinan ida resin ona Jorginho nia ulun boot ba beibeik. Tanba ne'e Natália agradese ba Xanana Gusmão ne'ebé ho fuan boot haree nia oan hodi halo tratamentu. Nia moras primeiru ne'e nia moris ne'e ho kondisaun normál. Mas komesa halo semana ida, nia komesa, ulun ne'e komesa boot, boot, to'o agora. Agora tanba, agora avó ba haree ona, sente agradese de'it tebes. Ha'u hakarak husu Deus ba doutór sira ne'ebé mak hakarak dehan atu opera, ha'u hakarak nia ulun ne'e opera de'it tanba durante ne'e hi'it nia bá mai, bá mai ospitál boot ne'e tama sai, tama sai, mas ema nunka mais dehan atu opera, mas ohin loron avó ba haree ona, nia lori nia mai ona, ha'u hakarak de'it opera nia ulun ne'e halo. Bele hodi sai hanesan labarik sira seluk. Moras ne'e kleur ona, agora tama tinan ona, tinan ida resin ona. Nia be moris komesa husi semana ida mai ne'e, komesa nia moras ne'e iha ona, to'o agora ne'e. Tratamentu iha ospitál Guido ne'e, bá mai, bá mai dala, kuaze dala hira ona. Nia iha toba ne'e kuaze fulan ida resin, sira la halo buat ida ba nia ulun, sira haruka fila de'it, fila de'it to'o agora. Moris primeiru kondisaun normál, mas to'o nia halo semana ida, nia foin atu hetan moras hidrosefalus ne'e, to'o agora, agora komesa ulun ne'e boot, boot ba beibeik. Tuir doutora Lourdes Leão, ne'ebé hanesan doutora ba labarik rekoñese, la iha tratamentu espesífiku no labele halo buat ida, tanba iha problema ho Jorginho nia kakutak. Lourdes haktuir, la'ós problema fasilidade iha ospitál mak menus, maibé Jorginho nia moras mak komplikadu, tanba la iha intervensaun husi médiku espesífiku. La iha tratamentu ida. Kuandu hanesan ne'e memang la iha tratamentu espesífiku, ita labele halo buat ida, ya, tanba dala balu kuandu nia kakutak boot, nia bee uitoan, entaun ita ajuda tau mangeira para xupa sai nia bee. Soe iha nia kabun, ya. Mas ninia kazu ne'e la'ós ida-ne'e. Nia kakutak uitoan loos, nia bee barak loos. Ita tau mangeira ne'e mós risku hotu. Ita hatama risku infesaun. Ita hatama tiha risku infesaun, ita la trata nia moras, entaun fó de'it todan ba nia, la hetan rezultadu ida. Ya. Ne'ebé karik iha ami-nia termu, biasa doutór sira dehan kuidadu paliativu de'it. Ya, ita labele halo buat barak atu bele. Nia moris mai ho kedas ona ninia kelainan. Ya. Agora saida mak bele halo? Ya, iha keluhan ruma ita konsulta sá baibain, ya kan? Problema baibain konsulta, ya kan? Bele mai ne'e, bele ba sentru saúde besik, ya kan? Estika an kan, ita fó ai-moruk kontrola para labele estika an, ya. Mas be, sá, ita labele halo tan buat ida atu kura nia problema nia kakutak. Jorginho sei baixa iha Hospital Nasionál hodi halo tratamentu, no Xanana Gusmão mós husu ba pesoál saúde sira atu kontinua tau matan ba Jorginho. Clementino Maia, GMN.